لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. بوز في مرمى روما اهتزت شباكه عن طريق جيم بيير نسامي الكاميروني بكل روعة وكل دقة. وضع الكرة في مرمى باو لوبيز معلنا هو الأهداف هذا الشوط الأول للذهبي الأصفر والأصفر الذهبي. إنه الذهبي يونغ بويز لكن سرعة كبيرة. تعادل جول. برونو بيريز يعيد للذئاب عواءها صياحها صرختها في المباراة. إنه تعادل يا سادة. دخل كبير القوم مخيطة ريان جول قنبلة بوم في المرمى. هدف ثاني سليم وصحيح، لا شائبة تسلل فيه، لا غبار عليه. مخيطة الهدف الأول هجوم مركز من جانب الكمار الهولندي في دقيقة 56 يتمكن من افتتاح التسجيل والوصول لمرمى أليكس ميريت. تقريبا الكرة والهجوم الوحيد المركز الذي قاده فريق الكبار منذ بداية المباراة. كرة من سفينسون ليوكيناري سوغاوارا، يرجع سفينسون، ممتازة التمريرة، وداني ديفايد أسبق من كاليدو كوليبالي. في بطولة الدوري الأوروبي هنا كرة خاطئة، فونتاس يسجل ولكن ليس كأي هدف. هنا خطأ فادح وهنا هدف أول ما بعد الضغط. أتى الهدف الأول لفريق رابد فيينا. الفريق النمساوي يسجل، الفريق النمساوي يصل. ماذا فعلت يا لينو؟ هدف أكيد مهم للإيجاب. نيكولاس بيبي يرسل كرة عالية والرأسية جول. الحل كان من الكرات الثابتة ومن المدافع هنا دافيد لويس بالكرة الراسية بعد عرضية نيكولاس بيبي في اللقطة الماضية. أتت الراسية من دافيد لويس ليسجل هدف التعادل لأرسنال. نعم هنا الحل يظهر بالكرة الراسية. أرسنال تمريرة بينية رائعة ممتازة. الكرة جول. روعة أوباميونغ في الكرة الأخيرة بعد استقبال لكرة عرضية من بيرين. الهدف الثاني أتى. أرسنال يقلب الطاولة. أرسنال هنا يسجل ثاني الأهداف. تحرك أوباميونغ فتحرك الأرسنال بكرة عرضية أتت من هيكتور بيرين. ممتازة في بدايتها، ممتازة. نعم هنا يا سلام من كان الرائع في اللقطة الماضية كان النني، كان محمد. Il est parfait ce ballon. L'apprentissage du haut niveau est compliqué pour l'OGC Nice. 10 minutes de jeu. Nadim Amiri profite d'un espace dans la défense pour marquer 1-0 pour Leverkusen. Et oui, la première un peu percussion de Leverkusen et on le paye cash. C'est vrai qu'Amiri finit très bien. Il passe devant Dante et il finit aussi bien. Alario. La frappe d'Alario. C'est dur. C'est beaucoup trop dur quand le Bayer Leverkusen décide de jouer de cette manière-là. Les Niçois sont étouffés. 2-0 au bout de 15 minutes de jeu. Là, ça commence à être compliqué pour le GC Nice. C'est vrai qu'Amiri, on le voyait un peu trop. Et puis Alario qui finit super bien. Il n'y a rien à dire sur ça. C'est une super belle frappe. Bon ballon, Zensoki pour Amin Gouiri. La frappe d'Amin Gouiri. Oui, Nice est encore dans son match. Oui, Nice existe encore. Nice peut revenir. Amin Gouiri à la baguette.
Après, il faut signaler l'intervention d'Enzoki, c'est lui qui fait tout, hein, qui part de derrière, qui fait une très bonne anticipation, qui fait un très beau centre. Et Guri qui finit. Ballon perdu, récupéré par Diaby. Il ne faut surtout pas laisser ce genre de ballon dans ce genre de compétition. Moussa Diaby ne s'est pas fait prier. 3-1 pour les Leverkusen. L'erreur niçoise, l'inexpérience niçoise. On l'avait dit juste avant, on l'avait dit, il faut faire attention, c'est bien de jouer, mais faire attention dans l'axe. Alors on va voir s'il n'y a pas une petite faute, j'espère. Mais c'est dangereux, voilà, c'est ce que je disais à Benitez tout à l'heure. C'est une très belle compétition et une très belle équipe. Cette frappe, elle est sublime. Elle est sublime, cette frappe de Karim Bellarabi. Les Niçois boivent le calice jusqu'à la lie. 4-1 pour le Bayer Leverkusen. Qu'il est compliqué, qu'il est rude, cet apprentissage de l'Europe. Que dire sur la frappe de Bellarabi, franchement elle est magnifique, l'enchaînement, la frappe puissante. Alors peut-être qu'on a du mal aussi à monter sur le porteur. Mais... Travailler à l'entraînement, ça c'est une combinaison qui peut faire du mal. Oh là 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 là. Elle est terrible, terrible cette fin de match pour les Niçois. Karim Bellarabi permet au Bayer Leverkusen de mener 5-1. Qu'il est compliqué ce match. Quelle est compliquée cette entame européenne. C'est compliqué là, ça commence vraiment à faire beaucoup et on le voit sur la tête de Patrick Vieira. Mais c'est encore un ballon qui revient, on monte pas assez vite. Pour les Niçois, attention à Diaby, attention à Diaby, attention à Diaby, parce que ça peut faire très très mal. 6-1 avec le but de ce jeune prodige, Florian Wirtz, 17 ans, premier match européen, s'amuse de la défense niçoise. Wirtz, il était tout seul, mais c'est sûr que là, Nice a complètement lâché. Et puis Diaby aussi, on le signalait en première mi-temps qu'il faisait un bon match. Et là, encore un très bon ballon. Mais là, on constate que Nice a complètement lâché. Et ça, c'est des signes qui sont... Le centre de Danendoy pour Youssef Attal avec Alexis Claude Maurice. Au moins, les Niçois n'ont pas complètement abdiqué. Claude Maurice marque le second but pour l'OGC Nice. La réaction est là, c'est sûr que 6-1 c'était énorme. Après de marquer un petit but, même si voilà, le match est... Entrar os encarnados e a bater de pé direito e já está! O primeiro é para o Benfica. Bednarek ficou estático a ver a bola entrar na baliza do leque. Adianta-se a equipa de Jorge Jesus num castigo máximo cobrado por Pizzi e na sequência de um lance muito bem desenhado de saída rápida, com Pizzi a apoiar ao centro, desmarcação do Waldschmidt e penalti cometido pelo central da Ierski. É muito bem batida, ajoelhou o guarda-redes, o Pizzi fez... Mas este jogador não estava em posição regular, atenção, Ishak dentro da grande área para empatar, já está! É o empate para a equipa do Lech, numa saída em contra-ataque, lá está lançamento longo com a subida de Michal Skora sobre a direita e cruzamento para Michael Ishak empatar a partida para os polacos. É a segunda vez que a equipa do Benfica é batida sobre o seu lado esquerdo em velocidade e, portanto, tentou fazer o fora de jogo correu mal. Havia um jogador adiantado, mas desiste da bola. Já na face atrás da grande área, tira um cruzamento. Darwin! Que categoria! Já andava a chamar por este gol. Há uma série de desafios. Cruzamento de Gilberto e é um canhão que sai da testa de Darwin Núñez a marcar o seu primeiro golo pelo Benfica, pelo menos o primeiro validado golo pelo Benfica, e a adiantar de novo a equipa de Jorge Jesus. É um grande golo. O plano é um bocado estranho. O plano é horrível. Mas o cruzamento do Gilberto é perfeito e Darwin muito bem, conseguiu ir lá acima. E para trás, Tiva a devolver-lhe muito bem a bola, bem jogada pelo Lech, a defesa e a recarga para golo. E Ishak a fazer o empate para o Lech Poznan, num passe de Pedro Tiva que deixa completamente desmarcado o seu companheiro. Odisseias ainda defende a primeira, mas Ishak faz o bis, marcando de cabeça. Está mal o Pedro Tiva, tem que largar o árbitro da mão. Não há nada a fazer, o árbitro não marcou aquela, se ainda é aquele lance de há pouco. Parece-me que deu fora de jogo. Atenção, porque parece-me que deu fora de jogo. Dentro o Everton na combinação com Darwin Núñez. Virou, bem jogado Darwin! É um passo de bola dentro da grande área, porque é o bis de Darwin Núñez a tirar o adversário da frente e a marcar o terceiro para a equipa encarnada. Grande gol. Muito bem o Everton no trabalho que fez. Deu. E depois a questão é, parecia, e o Darwin normalmente faz isto, que é ia devolver, fazer a assistência para o Everton poder fazer, só que a rotação que ele faz é sensacional. Ganhar. O brasileiro, Rafa ainda recebeu, está a voltar-se para a baliza, cruzamento, Darwin! جميلة وفرصة أمام المرمى
سجل كاريو، سجل البيروفي هدف هلالي أول، هدف هلالي أول. حلوة اللعبة، جميلة جدا من جانب كاريو. تعادل بالنسبة لجماهير أبها، وسعد بقير يتقدم ويسجل هدف التعادل لأبها. سعد بقير حط الكرة في الزاوية الصح على يسار المعيوف لأن يسجل التعادل. 1-1 الآن. عودة أبها من نقطة الجزاء وتوجيهات رزفان. وميسي وكرة وخطيرة وساني وجول. الدبابة وأبا يظهر أمام النصر. الله ما ينذر في نقص، بما أن توامبا مهاجم عن 10، مهاجم عن 10. هذا المهاجم وإن كنت تلعب ب10 فلديك دور. هنا مارلوكاس، ماتريتا، الله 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 الله. رائع، مذهل، فريد، جميل. يا لهذه الدهشة. ماتريتا. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.